Ase amareta kamiri ngorokwa Eugene, erio ogwakti ngorokwa Onchiri. Intwe na abana baria bakorokwa abana smart, mwa subscribe, naende mwa abana baino chisimi batowatch erinde moto mogokere chividio chiaito. Abayana gokoreta ideas gete chitari gokora gasi, nkwarora idea kwareta yakora egasi. Aba ekero twaigwananete ng'a gagokoramba kwarenge eng'undi inki gwakora bono? Yaa, gese nobwana bwane ase komwaka moite natiga igo. Lakini bono aye kwangwa omong'aini iga aria aa, naye ebinto ebi abakungu batogambeire bobe, kaba omong'aini reta idea eng'ao. Ng'a bono aye ngo naye gwangoncha. Oo, nabo gwachaka kong'onchokera. Okong'onchokera Aye nyacho kwang'onchokera aria gwateba ninche narete idea. nesa oria oyo yetaete mochucho, yakaba omong'aini, reta egento ekeng'ao yaa. Abakungu aba batogambeire bobe yaa. Eh, lakini yaa, obo na obochinga yaa, reta ebinto ebikong'u yaa, reta chiaidea yaa omokong'u yaa, omanyete aa nomoisia one yaa. Bono baanse gotoma roche. Omochuru, omochuru reni, omochuru, omochuru reni, omochuru, omochuru reni, mantebi koba ase emboto yane, omochuru, omochuru reni. Ninche nateba idea eyio bono naye okondwabusa riso Ah, isiko yane agochia ati niki kwa Inki ogosekera? Uuwi, gose kanga nontomire bare koma bakonda roche, rero naye. Omoisia nkoigerie egasi yao, omoisia abe omokong'u. Eh. Abe kijana ka ngumu. Omanyete Ora, igo- ebinto bire isiko omokong'era, omwana one naria arakere omochiango bwana. Omwana egasi Igo nkomoigeria. bochaberi tarabwena. Ah, inche bochaberi tagontoma roche inche. Eh, Inche na omwana nkoigeria, yatire egasi nkokwegeria yao Naende obe omokong'u. gochia aye tochi goitwa na Tiga obotinga yaye isieke. Bono gwasokia ase ama- abanto igoro aria. Ya. Aye na egasi nkoigeria Toitwa. Ya, nakaba omong'aini kera toa roche. Gwateba ekemaene aye. Naki orare? Naki okare nsa? Nki okora igaa ekero nkwanire inde? Buna aye omanyete korona nere. Eh, mbuya. Nki okora nsa emete ime aye bweka? Omomura naro naganyete, boy, Boy? nere nganyete. Nere oganyete nsa? Bono natigire moino one omo egesagane keria kia monari nsa rikori rogoro. Naende bachakanire. Kwani ah, igo namaete nomoganyete iga gose kwamo. Ee, namanyete. Ah, ayio namakong'u bono, arenge arelaxed. Igo kwanza mbuya tiga egesagane eki kerakenyore. Keranyore ki? Nki? Tomanyeti kende? Yaya, nki? Tiga ngotebie, naende tobaisa gotebia omonto kwa igoro. Tingotebia onde. Yaani korwa igoro, ase omoiso onde iga ning'igwete ebiagaso, iga igo. Okoyagi. Okoyagi bono. Konyora mwaumeranire mwachire emisa na boy? Ee konyora twachire emisa, bono korwa rituko erio, nkoiyagi sana, timanyeti. Namaete amang'ana aye kwamotebia? Tindamotebia, mbora nere nganyete iga ndaramoborie nki. Gaki, bono omoiseke oria nere ngochaka are iga, lakini tokumia ebi na ebinto nkobwena bire obwo na oborwaire Ee bwa kwanza kawaida. ninyorete nkwantebete Ah. rituko gete. Tiga ko tobasa kong'inyoria ebinto bia kare nabwenerete kwanza mbiarenge oo ninche nare ko imagine mbiarenge ororo. Inche kwanza Bono na echoo okorukera echafu estory. nachiete, echoo enchafu nachiete ng'a inche ngachaka koeyagia, lakini ebinto ebi nkobwena bire obwo nabwo obuya. Igo nonye inche na echoo enchafu nachiete. Yaya aye bono igo nere okoete, nabo okoegwa na omonto gose echoo echafu gose obe ekero okobeka eyanga ya ime ere embese. Naki rende gwakorete mpaka oka Bono inche nkwabwenete? eeh bono iga inde fresh ngokora amatuko atato ah ntaresi yaya, ngoesibi kera rituko lakini tindi koeyagia, bono tiga ngotebie. Ntebie. Miti shamba mbuya egokoria. Okwenda origie miti shamba toende chintetera chiria chie chieminyagitari okonyora chibwate chikemiko, orarware naende gose ebu erusie Emente enyama naende. gose naende oyagie bono gochime Chake kabisa gotioka manya. Bono aye okwenda origie miti shamba. Omong'ina oria tomaeti ogotwa emete rogoro aria omanyire sana. Eh oria nimomanyete. Oria nere onkonyete. Ogende emitishamba eywo onywe, okobwena within 2 weeks ore buya, lakini naende ogochi koirana ase are, bono tokobwena, bono ekoba embe tekobweneka. Naki rende togokora? Gesa genda ororo omotebie akoe emete onywe, Inche omoerese. tinkwenda igaa inche bweka twende naye. Twende naye. Eh twende. Baba omomura nomanyete omong'ina oria nabwate omomura gete egechips baba, arore naende rero nachire koyia emete eria, na nacha no neba ontagete tagontiga. Moro ogochesa ki wewe? Naki ngochiesa ki mimi Ogoteba kande oche ororo. ogoteba na omonto twachia ko koretera erio. Aya, ing'o bono oywo ogototoma ere oywo bwa eriogo igo oborwaire obwo bwamoriete amagoro atari konyara Aye gotara. togochesa ki sisi togende tomotebi nyomenda. Lakini goika ong'akane. Efare mpaka nkoe kei. Efare, nkori nkori otakaneti aye bweka nkori, ogoakana echi egari, oakane omong'ina oria, na inche ong'akane echi ogokora. Tokore iga rende, twende naye, alafu. Toerese totebe nyomenda. Nyomenda mm. Tiga bono ominyoke maate ang'oirie rideni ria tata, nkonyore igaa, toete maate tosoke rogoro, tonyore akariogo gakwo obwene. Tiga twende naye iga toire rideni erio, tomanye kwenda. Yaya ochia koigwa buna ngochia Aye kosokigwa, twende. ogotenena nchera onganye ng'iche tomanye kotiga. Sa inche timbwati shida. Aya nkobwena ore tokumia eki na egento egeke sana. Yaani naiyagire. Okoya ikoro kogoika okoyia.